Samachi chimikuna. Samachik shimikuna. Imata rurashkapish mana paqtachu. Cristomi ñukanchiktaka watashka shinamanta kacharichirka. Chasna kacharichishkamantaka kari karita katiraychik. Ama kutincha yugupi watarinaman tigraychikchu. Gálatas 5:1. Wakinpi shuk apanakuypi kashkankichu maypimi kikin imata rurashkapish mana paqta kashkapi chasna kakpika yachankimi ima shunkupi llakirina kashkata chaykurina kashkata achka kutin chukrishka kanata. Tukuripika chaypimi sakinchik ña imata runata mana munanchikchu. Mana kashpaka ashtawan wakllachikmi. Shuktikunawanmi hayakuykunawan sakirinchik. Shinallatak ñukanchik kikinllatikpish balik kashkapimi ishki yuykunata charinchik. Mayjan mana mishak shuk apanakuypi nanayta kikin apakushpaka kaypimi charinki shuk alli willayta. Dios chaskishka kankapakka manatak trabajanachu kanki. Kayka imashina mana mishaypakmi. Efesios 2:8-9 pinikun mana ñukanchik kikin fuerza trabajomanta kashkata mana ñukanchik obra manta kan ashtawanpish Dios convidashkallami kan perdón kishpirina wiñi kawsayka. Ñukanchik aychamunayka pushanmi kikinta ñukata yuyanaman kay chay mandashkakunata kazushpa kay chay mandashkakunata paqtachishpaka y Dios chaskishka kay tukushkata y Dios ñukata chaskina kashkata. Chasna kakpipish kay pacha gentikuna mandashkakunata kazunaka Diospak manka mana huchuyachinchu. Ashtawanpish ñukanchiktaka watashka shinatami charin. Diospak shimi Bibliapika rimakunmi ñukanchik paypak enemigo kuna kakpipish paypak churi Jesucristota kishpichinaman kachashkata. Paymi ñukanchiktaka huyarka ñukanchik imata mana sustarikpi imata paymanta manari yuyarikpi. Diosmi ñukanchiktaka huyarka ñukanchik huchata rurashpa kawsakukpirik. Jesucristo mantami Dioska paypak familiaman ñukanchikta pushamurka yaykuchirka. Hucha illak Espíritu Santo mi ñukanchiktaka ukumanta musukyachin shuktiyachin. Y chasnami ya Diospak wawakunata ruran mana kay mundo kay pacha mandashkakunata katikkunata. Diospak kamay baligmi tandanakushka krikuna paykunapak krishkata rikuchichunkuna. Imashinami Cristo Jesus kallaripi huyta rikuchirka shuktikkunamanpish rikuchishpa. Payka munanmi Diosmanta karupi kaq gentikunata paykuna imashina kakpipish huyachunkuna. Jesuspak chakimun pushamunapakshina paqtata huyachunmi payka munan. Misión Chaski Uyachirka, Samachik Shimikuna, ashtawan yachangapajka, correo electrónico misionchaski@gmail.com mankishkay, pagillata guyashkamanta.